Dawtmi nu le pa u le nau hna, Hakha nat nih lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. Ramchung thawng ka rak chim lai. Chin ramkulh Tedim le Rangoon ah COVID-19 zawtnak a neimi minung pahnih an hmuh hna. Thonghnih kum kum March ni 33 ah American ram in Myanmar ram ah a rak tlungmi Chin ramkulh Tedim khuami kum 30 le kum ruk pa le thonghnih kum kul March ni 22 ah England ram in Myanmar ram a rak tlawngmi kum 20 le kum ruk upa England ram khuasa Myanmar rammi pa cu COVID-19 zawtnak a ngei tiah Myanmar ram ngandamnak zung nih mizapi sinah theihternak an tuah. Tidim pa hi American in green card a ngahmi a si i thonghnih kum kul March ni 19 ah a taksa a linh tuk caah Population Service International sekhan ah an thlop hnu thonghnih kum kul March ni 21 ah Tidim sii-innpi ah an ṭhial i lunghrinhmi mizaw chiahnak hmun ah amah lawng an chiah. Hi pa hi cumpit le thawchuahnak lei amah ning te a si lo caah thonghnih kum kul March ni 22 Yangon ritkhoi khan ah a thi an kuat i thonghnih kum kul March ni 23 ah zohfelnak an tuah dih hnuah atu bantuk in COVID-19 zawtnak an ngei ko tiah an langhter hi a si. Cun England ram in thonghnih kum kul March ni 22 ah Myanmar ram lei a rak tlawngmi kum 26 pa England ram khuasa Myanmar rammi pa hi Myanmar ram a phak ka in a taksa a lin, a thawchuah ning a hmaan lo caah lunghrinhmi mizaw zohnak ah an chiah. A zawtnak hi Yangon ritkhoi khan ah an kuat ve i thonghnih kum kul March ni 23 ah zawtnak hrik an hmuh ve tiah kan theih. Hi hna pahnih result hi phungning tein WHO sinah thonghnih kum kul March ni 24 ah khan an kuat hna. Cun hi hna pahnih a tawngthamtu le a zohkhenhtu a simi paoh ngandamnak zung nih ṭha tein zohfelnak an tuah ve hna lai tiah kan theih. Hmuhning tawi online in i pum hna usih. Atu lio vawleipi a hninhtu COVID-19 ruangah biaknak lei a si ah vawlei lei a si zongah puai le laam kham an si. Mibu in um lo ding le ralrinnak a phunphun thawngthanh a si. Cucu mizapi kan dihlak hngalhmi a si ko. Hihi zapi nih a poi tuk ah kan ruat lo kho ko. Asinain vawleipi hmanh nih an buaipimi thil kha vawlei cungah ram sifak bik cu hmanh ah Chinram a bite kan si fawn i i ralrin lo awk a ṭha lo. Atu ahcun chantiluan a ran tuk bantukin Liberty Chat, Yangon hna khi online in pumh an i tim. Cucu Hakha hrawng, Thantlang hrawng zongah kan tuah khawh tuk vemi thil a si ve ko. Facebook page in maw asiloah mah le Khrihfabu cio nih Viber le Messenger group kan nei dih ko i live thlah in kan i pum kho cio ko lai. Zeicahtiah mibu umnak tam deuh cu zarhpini zing pumhnak hi a si ko caah kan ruah deuh cio cu a hau. Hitin ti tikah zumhnak der tuk ti bantuk zumtu hna si i cu rai hna ṭih cu kan ti sual lo ding a biapi ngaingai. Biaknak dang cozahpi nih Khrihfa pawl nan biakinn ah i pum hlah u ti a si lo. An doh ruangah pumh an kan thlauhmi a si lo. Rai ṭhalo in kan luat khawhnak hna, siaherhnak he ramdamnak le pumpak cio kan caah khua an khanmi thil a si. Hihi vawleipi nih siseh, Myanmar ram cozah nih siseh, lam nei bik ah Chin ramkulh cozah le ngandamnak zung zong nih ralrinnak a phunphun a kan chimh lengmangmi hi daithlang sawhsawh hlah usih. Pathian sin thlaza cambu le Pathian nih fimnak a pekmi hna sibawi thiamsang hna chimhmi hi zulh khawh i zuam cio hna usih. Enita ka si. Tualchung thawng ka rak chim lai. Born and death certificate kong he pehtlai in Hakha sii-inn thawngthanh. Born and death certificate chuahnak le thihnak kong he pehtlai in Hakha sii-inn nih mizapi sin ah theihternak cu Hakha sii-inn lutlai Dr. Mang Biak Kung sin in kan theih. Hakha sii-inn lutlai Dr. Mang Biak Kung nih hi born and death certificate kong hi mizapi nih a ruah awk kan thei lo. Asinain a biapi taktakmi a si. Born and death certificate hi ngakchia kum hra tang le a thimi an thih thlakhat chung lawngah cozah nih phunglut tein tuahpiak khawh a si. Hi chung hi cu zeihmanh hau lo tein fawi tein kan tuahpiak ko hna. Asinain an thih hnu kum kua hra hnu hna i death certificate an kan hal ahcun kanmah lei in harnak tam tuk kan tong. Cucaah Hakha peng in a thimi paohpaoh zei bantuk in a thimi a si zongah thlakhat chungah death certificate Hakha sii-inn ah lak ding a si lai. A ruang cu death certificate hi pengsan laknak, ro i peknak, tlonkalnak le a dangdang caah a herhnak tam tuk tiah The Hakha Post ah a chim. Born certificate zong ngakchia kum hra tang lawng lak khawh a si lai. Kum hra cung cu lak duh zongah tuah ding a phun tam tuk caah lak a har tuk. Death certificate lak tikah sii-inn ah a thimi a si ahcun sii-inn ah lak a si lai. A leng ah a thimi a si ahcun MCH zung ah lak a si lai. Ramdang hna ahcun an chuah in chuahnak certificate an ngei. A thih zongah thihnak death certificate an ngei dih. Kannih cu mah bantuk lak kha kan hngal ti lo. Cucaah born and death certificate hi lak khawh cio i zuam hna usih. A hnu ah a harnak tam tuk a ummi a si tiah Dr. Mang Biak Kung nih a chimchap. Born and death certificate cu a biapi tukmi a si caah ngakchia an chuah kum hra hlan le kan chungkhat cio an thih thlakhat hlan ah certificate lak khawh cio i zuam hna usih. Palawa ralzaam Sami khua ah aa dormi minung thongthum hrawng an phan cang. Palawa peng ralzaam Sami khua ah aa dormi minung thongthum hrawng an phan cang i ṭhutdirnak le eidin kongkau ah harnak an tong ngaingai tiah Matthla 23 ah kan theih. People Hope Organization Director le Sami khua ralzaam bawmchannak ah rian a ṭuan liomi U Jolly Aung nih Matthla 23 tiang ah Sami khua ah aa dormi ralzaam hi minung thongthum hrawng an si. Cun Palawa peng ah kahdohnak zong a fak chin tiah kan theih. Cun Matthla 23 zing ah AA nih Palawa tilawng dinnak ah rian a ṭuanmi tangka sing 50 an lak i India rammi tal in minung 15 an tlaih hna ti zong thawng kan theih. Cucaah thinphang kan si ko. Mi tampi nih an ṭih caah Sami khua i aa dormi zong an karh chin lengmang. Ṭhutdirnak le eidin kongah harnak kan tong ngai ko nain atu tiang ahcun a si thiamnak in kan tawlrel rih ko. Cun bawmhnak an kan pekmi zong a cheu cu a phan pah cang i atu hi dingdi rim in Pi Sung Tin Par te nih bawmhnak an kan pekmi hi Matthla 24 ah a phan lai tiah kan zumh. Cun Tiriku phungki nih Palawa ralzaam hna caah facang tun thongkhat bawmhnak a pek lai timi cu kan theih i zeitik ah a phanh lai kan hngal rih lo. Cozah lei zong bawmh ding in an ti ko annih hi thlathum program in a si caah zeitik ah bawmhnak an pek lai cu kan hngal lo tiah The Hakha Post ah a chim. Cun atu hi mibupi ṭhutdir a si caah atu lio zawtnak COVID-19 kongkau zong ah kan lungre a thei pah ngai. Eidin tha zong Eidin ṭha zong an ei khawh lo caah vitamin zong an bau ngaingai i hi lio ah atu bantuk zawtnak zong cu a hun chuah tikah midang nakin zawtnak i chawnh zong hi a fawi deuhmi dirhmun ah an um. An ngandamnak lei hi atu lio ah cun a biapi tuk tiah U Jole Aung nih a chimchap. Palawa peng ah Myanmar ralkap le AA hriamtlai hna kahdohnak hi a fak chin lengmang i ralzaam zong an karh chin lengmang. Ralzaam caah bawmhnak zong an pek lio cuahmah a si nain atu tiang ah Sami khua a phan khomi a tlawmte rih tiah kan theih. Dawtmi nulepa ulenau hna, tutan Hakha Nat kan thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Daina ka si.